everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video to আৰম্ভ কৰা আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class এ main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব ৰাইট সো আমাৰ Career Class এ এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ পেপাৰস per set 4 খনকৈ পেপাৰ থাকিব ৰাইট আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব ৰাইট সো আপোনালোকে কেনেকে টেষ্ট সিৰিজটো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে means guidance এটাও লৈ আনা হৈছে সো সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 ক্লাसेस ডেইলি থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো এভেইল কৰিব পাৰে আৰু এটা কম্বোত প্যাকেজ লৈ আনা হৈছে যত টেষ্ট সিৰিজ আৰু মেইনছ গাইডেন্সও আপোনালোকে পাব for 15000 ৰাইট আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে বাট মই এথিক্স বা ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনছ এনেকুৱা কিছুমান ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্ট লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টছ খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 ৰাইট সো এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ জেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজি আমাৰ ডিসকাশন সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো আমাৰ প্ৰথম টপিকটো লোৱা হৈছে দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা implications of Sino-Bhutan proximity এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ টপিক হয় মেইনছত যদি আমি চাও APSC মেইনছ GS পেপাৰ 2 India and its neighborhood এনেকুৱা প্ৰশ্ন সুধিব পাৰে ৰাইট লগতে GS পেপাৰ 3 সিকিউৰিটি সন্দৰ্ভতো এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন সুধিব পাৰে ঠিক আছে সো এই যেটো এডিটৰিয়েল আজি আহিছে আসাম ট্ৰিবিউনৰ পেপাৰত সো ইয়াৰ যদি আমি মূল এসেন্সটো আমি বুজো কি কথানো ইয়াত উল্লেখ কৰিছে সো তেওঁলোকে জাস্ট ইয়াত ডিসকাস কৰিছে about the complex dynamics between India, Bhutan and China, particularly regarding border dispute and diplomatic relations. Right? So it was a খুব important topic হয় বহুত probability আছে আহাৰ কাৰণ আমি দেখিছিলো জাস্ট কেদিমান দিনৰ আগতে আমি ডিসকাস কৰিছিলো যে আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী তেখেতে ভুটান ভিজিট কৰিছিল আৰু তেখেতৰ তাত তেওঁলোকৰ সৰ্বোচ্চ আটাইতকৈ যেটো শ্ৰেষ্ঠ সন্মান হয় সেইখিনিও আমাৰ ভাৰতৰ PM তেওঁলোকে অনাৰ কৰিছে ৰাইট আৰু হেতুৱে দৰ্শাইছিল যে তেওঁলোকে কিমান সিগনিফিকেন্স হোল কৰে আমাক ইন্ডিয়া কিমান সিগনিফিকেন্ট এলাই হিচাপে তেওঁলোকে লয় ৰাইট সো এই ক্ষেত্ৰত the Prime Minister Narendra Modi visited Bhutan occurred shortly after the inauguration of Sela Tunnel so Sela Tunnel বহুত ইম্পৰ্টেন্ট মই বাৰে বাৰে কৈ আছো যেহেতু চাইনাই বাৰে বাৰে আমাৰ বৰ্ডাৰিং এৰিয়া সকল বা বিশেষকৈ আমি অৰুণাচল প্ৰদেশ তেওঁলোকৰ বুলি কৈছে ৰাইট সো এতিয়া আমাৰ ফ্ৰিকুৱেন্ট মুভমেন্টৰ প্ৰয়োজন হৈ আছে সেই এৰিয়াখিনি যাবলৈ সো সেলা টানেলে সেই গ্যাপটো cover কৰিব right and this visit raised concern in China and underscored the significance of the triangular relationship among the India Bhutan and China so he hondobot ei editorial to ahise jehetu amar bharator PM tekhete Bhutan visit koile aru China hetu borta bhal poa nai so ei black core development অনুসৰি এই editorial to anise jot gutei khini bitong bhabe তেওঁলোকে কৈছে যে কি কৰা উচিত কোড কি এড্ৰেছ কৰাটো ভাল alright So first আমি চাইলং Sino-Bhutan relations China আৰু Bhutanৰ সম্বন্ধসমূহ কেনেকুৱা So talks between China and Bhutan regarding border issues commenced in the year 1984 so 1984 ৰ পৰাই তেওঁলোকে বাইবে নেগোশিয়েট কৰিবলৈ চাই আছে regarding border dispute কাৰণ China আমি দেখিছো যথেষ্টখিনি এক্সপানশনিষ্ট পলিচিজ লবলৈ চেষ্টা কৰে সব জায়গাতে তেওঁলোকৰ নিজৰ টেৰিটৰিয়েল ক্লেম কৰি থাকে ৰাইট সো ভুটানটো এনেকুৱা ঢেক টেৰিটৰিয়েল ক্লেম কৰি ৰাখিছে আৰু হেবিলাক বৰ্ডাৰ ডিসপিউট ৰিলেটেড টক্স আমি যদি চাও 1984 ৰ পৰাই হৈ আছে সো ৰিফ্লেক্টিং দ্য অনগোইং এফৰ্টস টু ৰিজলভ টেৰিটৰিয়েল ডিসপিউটস এণ্ড এষ্টাব্লিশ ক্লিয়াৰ বাউণ্ডাৰীজ সো 1984 ৰ পৰাই হে প্ৰচেষ্টা চলাই আছে
কিন্তু 2017 চনত কিছুমান ইম্পৰ্টেণ্ট ঘটনা ঘটিল so the relationship between the two countries encountered a significant obstacle following a military standoff so কি হল চাইনাই নিজৰ এগ্ৰেছন বহুত বেছি দেখাই দিলে so 2017ত তেওঁলোকে ভুটানৰ লগত এটা মিলিটাৰী ষ্টেণ্ড অফ কৰা হল আৰু আমিতো গম পাওঁ ভুটান এখন সৰু কান্ট্ৰি ইমান মিলিটাৰী তেওঁলোকৰ কেপাচিটি ইমান নাই ৰাইট so এইটো বুলি কৰা নিচিনা হল So this event marked a setback in the diplomatic dialogue and highlighted the complexity of the border negotiations. So এই যে 2017 চনত কি হৈছিল আমি নেক্সট স্লাইডখনত বুজিম কিন্তু এটা কথা কি হৈ পৰিছে এতিয়া যেহেতু ইমানখিনি আমি গম পাইছো টাসল হৈ আছে চাইনা আৰু ভুটানৰ মাজত but latest আমি যদি চাও despite the challenges recent development indicate a renewed commitment from both the sides to accelerate talks on border issues. So আমি দেখিছো চাইনা কিছুমান প্লিজ কৰিবলৈ চাইছে ভুটানক সো ভুটানো যদি হেইফালে বেছিকে ঢাল খাই যায় আমাৰ ইন্ডিয়াৰ কাৰণে অকন প্ৰবলেম হৈ পৰিব ৰাইট সো হেখিনি কথা ইয়াত উল্লেখ কৰা হৈছে হেখিনি আমি পাতিম সো ফাৰ্স্ট চাইলং যে 2017 চনত কি হৈছিল সো এয়া হৈছে দোকলাম ভ্যালি দেখিছে এটো ট্ৰাই জংশন এৰিয়াত আছে এয়া হৈছে আমাৰ ইন্ডিয়া এয়া হৈছে ভুটান এণ্ড দিস ইজ চাইনা ৰাইট সো এই দোকলাম ভ্যালি কথা যদি আমি চাও দোকলাম ইজ এ জংশন পইণ্ট বিটুইন চাইনা Bhutan and India দেখিছে এটো ট্ৰাই জংশন আৰু যেতে এনেকা ধৰণৰ প্ৰশ্ন হদে প্ৰবাবিলিটিও যথেষ্টখিনি আছে এনেকা ম্যাপ এটা যদি আকি আপোনালোকে যদি দেখাব পাৰে আপোনাৰ এনসাৰটো বহুত ইন্টাৰেষ্টিংও হয় দেখাটো ভাল লাগে ৰাইট সো 2017 চনত কি হৈছিল আ ষ্টেণ্ড অফ অকাৰ্ড বিটুইন ইণ্ডিয়ান এণ্ড চাইনিজ ট্ৰুপছ ইন দ্য দোকলাম সো কি হৈছিল ভুটানক যেহেতু চাইনাৰ লগত এটা বুলি কৰি আছে এই দোকলাম ৰিজনটো তেওঁলোকে একেবাৰে এগ্ৰেছিভলি ক্লেম কৰিবলৈ চাইছে তিতা কি হল ভুটান খনটো এটা সৰু দেশ হয় ৰাইট হিমানখিনি ফেস কৰিবলৈ তেওঁলোকৰ ওচৰত ইমান কেপাসিটি নাই সো ইন্ডিয়াই কি কৰিলে নিজে গৈ কিনি হেখিনি কনফ্ৰন্ট কৰিলে উইথ চাইনা ৰাইট সে আমি আসু ভুটানৰ লগত ডোন্ট ইউ দেয়াৰ ৰাইট সো ইন্ডিয়া ইন্টাৰভিন দ্য দোকলাম টু প্ৰটেক্ট ভুটানস টেৰিটৰি সো ইয়াত এটা ইন্টাৰেষ্ট হুমাই আছে ইন্ডিয়া কিয়নো এনেকুৱা কৰিলে Karon, India views Doklam as a Bhutanese territory, totally Bhutan territory, and it is concerned about its strategic importance, maintaining the Siliguri corridor. So, a good junction to the China lolo. So, among Bharato Falopra, আমি কেনেকে কানেক্ট হৈ আছে এটো হৈছে সিলিগুৰি কৰিডৰ ৰাইট জাস্ট 22 কিলোমিটাৰ এটা কৰিডৰ হয় তেনেকে গুটে মেইনল্যান্ড ইন্ডিয়াৰ লগত নৰ্থ ইষ্ট খন জড়িত হৈ আছে যদি এই দোকলাম এৰিয়াটোৱে চাইনাই ক্লেম কৰি লয় তেতিয়া কি হ'ব আমাৰ ভাৰতৰ সভৰেনিটি ক্ষেত্ৰত এটা ডাঙৰ এটেক হ'ব right so since it is a crucial link between the northeastern India and the rest of the country so securing this region is very important very crucial for India that's why India কি কৰিলে ভুটানৰ সহ মাতমাতিলে চাইনাক কনফ্ৰন্ট কৰিলে right ইতে তাৰ বাহিৰ আমি দেখিছো যে ভুটানত যথেষ্টখিনি এৰিয়া আসলে ডিসপিউটেড হৈ আছে দোকলাম টু জাস্ট আমি পাতিলো যেটো ট্ৰাই জংশন এৰিয়াত পৰে তাৰপিছত আহিছে জাকাৰ লুং আছে আৰু পাসাম লুং আছে আৰু নতুন এটা ডিসপিউট কৈছে দ্যাট ইজ আ সাকটিং ওয়াইল্ড লাইফ সেঞ্চুৰী ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট যেহেতু ইউপিএসসি প্ৰিলিমছো আহি আছে সুধি দিব পাৰে যে সাকটিং ওয়াইল্ড লাইফ সেঞ্চুৰী নো ক'ত আছে বা এনেকুৱা ডিসপিউটেড এৰিয়া নাম তেওঁলোকে খুব সুধে ৰাইট সো এইবিলাক যদি মনত ৰাখে গম পাব যে ক'ত এইখিনি বিলং কৰে অলৰাইট আৰু এয়া দেখিছে টাৱাং ইয়াতো যেহেতু এখিনি আমাৰ ভাৰতৰ ইন্টিগ্ৰেল পাৰ্ট হয় বাট চাইনা কি কৰিছে এখিনিও তেওঁলোকৰ বুলি ক্লেম কৰি আছে দ্যাটস ওয়াই এই টাৱাঙৰ লগত কানেক্ট কৰিবলে তেলা টেনেল আনা হৈছে যথেষ্টখিনি ব্লক ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ সমূহ আনা হৈছে লগতে ভাইব্ৰেন্ট ভিলেজ প্ৰগ্ৰামো আনা হৈছে আমি যথেষ্ট বাৰে এখিনি ডিসকাস কৰি আছো ৰাইট সো মেইনছত ইয়াৰ বহুতখিনি প্ৰবাবিলিটি আছে আহাৰ সো ইতিয়াৰ পৰা গুটেখিনি চাই থকাটো ইম্পৰ্টেন্ট অলৰাইট ওকে So India-Bhutan relation to the ami sao India and Bhutan share a strong relationship built on trust and understanding right so ajiloge ami dekhisu Bhutanor logot jikhini amar sombondho bahutkhini trust eta upor bhitti kori bana hoise bahutkhini understanding ase aru hekhini development onukori ami dekhisu amar bharator pradhan mantri dangoria tekhet loke Bhutane nijor ataitকৈ শ্ৰেষ্ঠ সম্মানটো আগবঢ়াই দিছে সো হেতুৱে দৰখাইছা কিমান ইম্পৰ্টেন্ট হয় ইন্ডিয়া ভুটানৰ কাৰণে সো ইন্ডিয়া has supported Bhutan economically hawk strategically hawk militarily hawk হে গুটেখিনি আপোনালোকে গম পাইছে ইকোনমিক্যালি আমি দেখিছো এটা গেলেপু প্ৰজেক্ট এটাও লৈ আনিব ৰাইট সো ইকোনমিক এক্টিভিটিজ সমূহ হওক বা আমি অসমত যদি চাও আমাৰ মেডিকেল কলেজ সমূহত ভুটানৰ পৰা দুটা সিটু
ভূটানৰ কাৰণে দুটা সিটো ৰিজাৰ্ভ কৰি ৰখা হৈছে সো হেখিনি আমি গম পাইছো কিমান এটা ভাল ষ্ট্ৰং ৰিলেশন আছে সো Bhutan's reliance on India for economic development and strategic support is significant kintu there's uncertainty over whether increased Indian assistance will prevent Bhutan from conceding sensitive areas like Doklam to China. Karon ami dekhiso jihetu India iman ke support kori ase ba ji koise Bhutanor kisiman manuhe ki kore এনেকুৱাকে কৈ আছে যে ইণ্ডিয়া বেছি নিজৰ পাৱাৰ প্ৰজেক্ট কৰিবলৈ চাই আছে ৰাইট সো যাতে হেখিনি নহক এটা বেলেন্সও আমি মেইনটেইন কৰিব লাগিব ৰাইট হেখিনি আমি চাম সো এই ক্ষেত্ৰত ভুটানে কি হৈছে পিছ খাই গৈছে এফালে আছে চাইনা এফালে আছে ইণ্ডিয়া আৰু মাজতে আছে ভুটান সো ভুটানো জানে যে ইণ্ডিয়া কিমানখিনি ৰিলায়েবল হয় বাট যেহেতু এটো সাইডে আছে চাইনা লগত যদি তেওঁলোকে টোটালি বেয়া হৈছে তেওঁলোকৰ কাৰণে অসুবিধা হৈ পৰিব ৰাইট সো Bhutan's China policies reflect its self interest in protecting territories and ensuring survival নিজৰ survival টো ৰাখিবই লাগিব ৰাইট যদি পিছ খাই গৈছে তেওঁলোকে সো দুফালে তেওঁলোকে মেইনটেইন কৰি ৰাখিব লাগিব to survive in this complex situation. So economic pressures have pushed Bhutan to seek growth and attract foreign investment including from China. So jihetu Bhutan ekhon horu dekh aru telokor iman economically iman strong nohoy. He ক্ষেত্ৰত telok অকমান হলো ঢাল খাই গৈছে towards China কাৰণ China কি কৰে বাইবে checkbook diplomacy তেলোকে বাৰে বাৰে Belt and Road initiative আনিছে right so তেওঁলোকে কি কৰে বাৰে বাৰে মানুহক লোন আদি কৰি এডভান্সেস সমূহ দি থাকে so হেনেকে কি কৰে টেম্পট কৰে those countries এনেকা সৰু সৰু countries বিলাক নিজৰ ফালে লো আনিবলৈ চেষ্টা কৰে but লাষ্টত গৈ আমিও দেখিছো কি কি দখা হৈছে right so এই ক্ষেত্ৰত ইন্ডিয়া অকমান সাসপিশনস হৈ গৈছে ৰাইট অকমান তেওঁলোকৰ ইন্ডিয়া অকমান ভাল পোৱানে কথাটো সো ভুটান স্ট্ৰেটেজিক সাইলেন্স অন ইন্ডিয়া চাইনা ডিসপিউট যেহেতু ইন্ডিয়া চাইনা বাইবে ডিসপিউট হৈছে ভুটানে কিন্তু নিজৰ স্ট্ৰেটেজিক সাইলেন্স মেইনটেইন কৰিছে ৰাইট সো এন এডহেৰেন্স টু ওয়ান চাইল্ড পলিসি হ্যাভ ৰেইজড কনসার্ন ইন ইন্ডিয়া ওকে সো এইখিনি কথা হৈ পৰিছে দিস ইজ দ্য ডিলেমা হুইচ ভুটান ইজ ফেসিং So jete Bhutan related any proshno hude regarding India and China tite apnaloke ekhini eta point to dangi dhoribo paribo alright so ei khetto jodi Bhutan iman ke besi dhal khai jay towards China ki implications or concerns ahi poribo for India hekhini ami saiba to bhal hobo karon Bhutan potential collaboration with China could challenge its historical pro-India stance and influence the region. Right? So basically, jodi China fale teloke dhal khai. He khetrot amar ajiloke jiman kini pro-India stance ase hekhini eta hoyto influence ahibo pare. Right? Aru logote aligning more closely with China would impact Bhutan's position within regional organizations like SARC or BIMSTEC. So BIMSTEC hok SARC hok eblakot Bhutanor ru jothesthokini role ase. So China logo joti basic close ally hoy pore e blak jikini regional amar organizations homo ase ekhini okoman influence hobo pare right logote China's emergence as a potential challenges to India's regional dominance adds gravity to this development. So these will be the implications and concerns for India right so এই এডিটৰিয়েলটো এটা ওয়ে আহেডো দিয়া হৈছে যে আমি এইখিনি কথা আমি কনক্লুজনটো মেনশন কৰিব পাৰো যে এক্সপাৰ্টস সাজেস্ট দ্যাট ইটস আনলাইকলি ফৰ ভুটান টু এলাইন উইথ চাইনা উইদাউট কনসাল্টিং ইন্ডিয়া ফাৰ্ষ্ট ৰাইট সো ইট ইজ কাইন্ড অফ আনলাইকলি সো যেহেতু তেওঁলোকো গম পায় যে ইন্ডিয়া কিমান স্ট্ৰেটেজিক ইম্পৰ্টেন্স আছে এনেকুৱা ধৰণৰ তেওঁলোকে হয়তো কাম নকৰে ৰাইট আগতে প্ৰায়ৰ কনসাল্ট কৰি লব ভাৰতৰ লগতে strengthening the relationship with Bhutan through development assistance and security cooperation is crucial for India right so India ami jehetu neighbor first policy amar ase neighbor hokolok amar jiman khini paru himan khini help koribo lage karon bahut khini strategic interest to lukai ase bharator usorot he khetrot ami development assistance ityadi ami koribo lage jenege Galepo project hok ba bahut khini ami developmental assistance kori aso telokok trainu kora hoise skill provide kora hoise right aru security cooperation to koriye ase aru the historical practical and geographical connections between India and Bhutan underscores the importance of friendship amid regional challenges so ei kini statement joti ami answer dibo paru jotheshto kini impactful eta conclusion ahibo right so ekini monot thoi dibo now based on this topic eta main specific proshno dia hoise
বহুত ইম্পৰ্টেন্স হয় কাৰণ আৰু বহুতখিনি প্ৰবাবিলিটিও হয় যে এনেকুৱা প্ৰশ্ন আপোনালোকে পাব পাৰে সো ভুটান strategic location has made it a focal point in the regional power play between India and China. Analyze the factors that influence Bhutan's foreign policy decisions and its implications for regional stability, right? So 15 marks hoy within 250 words আপোনালোকে practice কৰিব পাৰে, all right? Moving forward, our next topic to lua hoise the Indian Express or pra first homegrown gene therapy for cancer. Very important. GS paper 3 health khetrot enoka proshno hudibo pare. Right? Aru jodi essay to kiba ahe tato ami likhibo paru. Right? Karon ami dekhiso essay jikhini topic hoy bahut bohol hoy. Apnaloke jotheshto khini jodi apunar sor content ase bhalke apnaloke structure kori kini provide koribo pare. Right? So current context to ami jodi saw the president of India launched India's first homegrown gene therapy which is CAR T cell therapy jitu ami naam disu NextCAR 19 for cancer at IIT Bombay. And let me tell you UPSC bare CAR T cell hawk T cell ki hoy B cell ki hoy bla khudiye thake kyo because these are important development for India, right? Aru ekhini science jogotot eta dangor blessing বুলি আমি কব পাৰো, right? বহুত খিনি ইয়াৰ দ্বাৰা বহুত এটা হোপ জাগি উঠিছে এখিনি আমি বুজিম, অলৰাইট? সো এখিনি মনত থৈ দিব নামটো হৈছে NextCAR 19, অলৰাইট? সো about CAR T cell therapy আমি জানিব লাগিব কি হয় NextCAR 19 is an indigenously developed therapy for B cell cancer, right? So B cell or cancer karne hoy types of cancer that forms in the immune system cells such as leukemia and lymphoma. So it has been developed collaboratively by ImmunoAct, important from Philips perspective, and company incubated at the Indian Institute of Technology, Bombay, and Tata Memorial Hospital. Very important, right? So this is all about NextCAR 19. Ite ami bujim je prothomete janibo laibo cancer and its type. So cancer is a group of disease characterized by uncontrolled cell growth, right? So ami dekhiso cancer folot kiman manuhar mrityu hoise, right? Karon ami dekhiso ekdom specific cure na thake ba bahut khini price associate hoy thake, right? Bibhinno dhoroner karonot ami dekhiso cancer khetrot cure koribole bahut okhubida hoy pore. So cancer actually hoy ki uncontrolled cell growth hoy pore. So cancer are categorized based on the behavior at the stage and progression. So that kwa hoy na kutu stage or ase ki kotha. So common type of cancer include carcinomas, to salot hobo pare ityadi enoka, sarcomas, leukemias, bihego blood cell, lymphomas, and central nervous system cancer, right? So these are common type of cancers. আৰু এই ক্যান্সাৰ সমূহ ট্ৰিটমেন্ট কৰিবলে আজিৰ দিনত কি এভেইলেবল ট্ৰিটমেন্ট আছে আমি যদি চাও কেমোথেৰাপি সো কেমোথেৰাপি কি কৰে ইউজ অফ ড্ৰাগছ টু কিল ক্যান্সাৰ সেলস অর স্লো देयर গ্ৰোথ ইজ নন এজ কেমোথেৰাপি কিন্তু কেমোথেৰাপিৰ ফলত আমি দেখিছো বহুত মানুহক উইক কৰি পেলাই এনি ইমিউন সিস্টেমটো বেয়া হৈ গৈছে তাতে আৰু এই কেমোথেৰাপিটো আৰু মানুহক উইক কৰি দিয়ে right tabs also radiation therapy so radiation therapy uses high energy x-rays to kill cancer cells etu bahut painful hoy aru manohor ami dekhisu teonloko aru he durbol koi dia hoy right so it can be delivered externally or internally targeting tumors directly so hormone therapy eta ana hoise so it is used to treat cancers that are hormone sensitive such as breast or prostate cancers. It involves suppressing the production of certain hormones to inhibit cancer growth. ठीक है so इबला किसमान जेहेतु cancer breast cancer होग बा prostate cancer होग इबला hormone sensitive होय right so हेखिनि tackle কৰিবলে specifically hormone therapy আনা হৈছে যদি কিন্তু আমি যদি চাও most commonly used chemotherapy or radiation therapy আৰু এটা রিসেন্ট যেটো আমি দেখিছো লেটেস্ট এডভান্সমেন্ট হৈছে that is CAR T cell therapy very important. So T cells are cells of the immune system that fight infections and can kill cancer, right? So bare T cells hok B cells hok ebla UPSC prelims or huri thake. So ebar jehetu amar indigenously amar bharatote develop hoise hoyto mains oto hudi dibo pare, right? So but sometimes cancer can evade the T cells and there comes the use of CAR T cell therapy or chimeric antigen receptor T cell therapy. Full form to hoise CAR jito ami koiso CAR T cell chimeric antigen receptor, right? So in this patient's own T cells are taken and modified in the lab so that they can recognize and against
react against the cancer. These modified T cells, also called CAR T cells, are then reinfused back to the patients. Now these cells can better recognize cancer and are able to attack it. So I believe that আপোনালোকক অকমান chaotic লাগিছে কিনো হৈছে কো বুজি পোৱা নাই, but আমি এটা diagram লম, তাৰ সহায় লৈ আমি বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম, ঠিক আছে? So এই যেটো CAR T cell হয় হেটো এটা নতুন weapon হয় against the cancer. So ই বহুতৰ মাজতে hope কঢ়িয়াই আনিবলৈ চেষ্টা কৰিছে. So যেটো CAR T cell হক ইয়াৰ আমি দেখিছো বহুতখিনি ভাল ফল দেখা পোৱা গৈছে, right? So CAR T cell therapy turbocharges the immune system to target a defeated cancer cells. So যেতিয়া ব্যক্তি এজনৰ T cells সমূহ ল্যাবত আনি স্পেসিফিক্যালি টেইলৰ কৰা হয় যে এনেকুৱা ধৰণৰ ক্যান্সাৰ অ্যাটাক কৰিছে, ফৰ ডেট আমাক এনেকুৱা ধৰণৰ ইকুইপমেন্টছৰ প্ৰয়োজন। সো তেনেকে ট্ৰেইন কৰা হয় টি সেলস খিনিক, আৰু যেতিয়া টি সেলস খিনি আকৌ বডিটোত ইনফিউজ কৰা হয় তেতিয়া কি হয় তেওঁলোক অলৰেডি গম পাই যে ও এনেকে কমব্যাট কৰিব লাগিব টু ডেট ক্যান্সাৰ সেলস, আৰু তেনেকে ক্যান্সাৰ সেলক মাৰি পালে, ঠিক আছে? সো এই CAR T cells তো বহুত এটা নতুন আবিষ্কাৰ, নতুন এটা ওয়েপন হৈ পৰিছে, ৰাইট? সো আমি এইখিনি কথা ক'ব পাৰিম হেলথ জগতখনত এটা ডাঙৰ ব্লেসিং হৈ আহিছে, ৰাইট? সো ইয়াত এতিয়া চাওক এই ব্যক্তিজনৰ পৰা অকমান টি সেলস লোৱা হৈছে, আৰু সেলৰ ভিতৰত থাকে টি সেলস থাকে, ৰাইট? টি সেলস আৰু বি সেলস থাকে, সেইখিনি আমি ডিসকাস কৰিম। সো এই টি সেল সমূহ কি কৰিছে এনেকুৱা ল্যাবত গৈ অকমান জিন কিবা কিবি ইনসাৰ্ট কৰিছে, ৰাইট? সো সেইখিনি ইনসাৰ্ট কৰি অকমান আৰু স্ট্ৰং বনাই দিয়া হৈছে, আৰু তেওঁলোকক ট্ৰেইন কৰা হৈছে, স্পেশালি টেইলৰ কৰা হৈছে যে এই বডিটোত এইখিনি কৰিব লাগিব, তেতিয়া উই ক্যান কিল দ্য ক্যান্সাৰ সেলস। যেটো চিমেৰিক এন্টিজেন ৰিসেপ্টৰ থাকিব, ৰাইট? সেই CAR T সেলৰ ওপৰত গুটেখিনি তেওঁলোকে ল্যাবত গৈ আৰু বেছি অগমেন্ট কৰিব। সো হেতু গৈ কিনি কি হ'ব, আৰু যেতিয়া হে পাৰ্টিকুলাৰ পুৰা ফুলি ট্ৰেইন কৰিছে আৰু তেনেকুৱা কি কৰিব মিলিয়নস আৰু প্ৰপগেট কৰিব হে তেনেকুৱা ধৰণৰ CAR T cells, আৰু হেখিনি কি কৰিব এই ব্যক্তিজনৰ গাত যেতিয়া ইনফিউজ কৰি দিব। সো CAR T cells bind to cancer cells and kill them, right? So হেনেকে CAR T cell work কৰে, alright? So এতিয়া বাৰে বাৰে যে আমি পাতি আছো about B cells and T cells, what are these? So B cells and T cells are specific type of white blood cell called lymphocytes, very important. So these are the white blood cell, মনত ৰাখিব। আৰু T cells যদি আমি চাও তিনিটা প্ৰকাৰ আছে, এটা হৈছে cytotoxic T cells, so ইহতি কি কৰে they kill cells infected with virus and bacteria as well as destroy tumor cells, right? So হে কাৰণে is it toxic T cells, it is very important কারণ যাক যে ক্যান্সার সেলক যে মারে এই সেলটোৱে মারে। লগতে আছে হেল্পার T cell, ইহতি কি কৰে their cell send signals that direct other immune cells to fight infection, দেখিছে? সো হেল্পার T cell কি কৰে সবকে সজাগ কৰি তোলে বডিটোত, ইমিউন সেল সকলক গুটে সিগন্যালবোৰ পঠাই দিয়ে, ৰাইট? তেনেকে হেল্প কৰে। আৰু এটা আছে ৰেগুলেটৰী T cells, যেটো ট্ৰেক্স বুলি কোৱা হয়, এটো কি কৰে these cells suppress excessive immune response to prevent autoimmune reaction and maintain immune tolerance, right? They prevent the immune system from attacking the body's own cells and tissue. So আপোনালোকে দেখিছে চাগে কিছুমান autoimmune disease হৈ গৈছে আহিছে, যেনেকে ৰুমেটয়েড আৰ্থ্ৰাইটিছ হওক বা লুপাছ হওক, ৰাইট? হেবিলাক খুব নিউজত আছে। সো হেবিলাকে কি কৰে নিজৰ ইমিউন সিস্টেমটোৱে নিজৰ অটোইমিউন সিস্টেমটো অকমান খেলি মাল ফাংচন কৰি নিজৰ ভাল সেলস বিলাককে অ্যাটাক কৰে, right? কিন্তু এই ৰেগুলেটৰী T cells বিলাকে কি কৰে এইবিলাকক এড্ৰেছ কৰে, right? সো এইখিনি সাপ্ৰেস কৰি ৰাখে। সো these are the type of T cells which is very important. So T cells start in bone marrow, mature in the thymus and eventually relocate to lymph tissue or the bloodstream, alright? So এনেকে T cells evolve হৈ উঠে। এইখিনিটো আমি গম পালো about T cells। এটা B cells ৰ কথা যদি চাও, B cells produce antibodies in response to antigens reacting to antibody generators. So যেতিয়া কিবা pathogens আমাৰ বডিত হুমাই পৰে, so হেবিলাকক ফাইট কৰিবলৈ antibodies produce কৰে, right? আৰু B cellৰ দুটা আমি টাইপস দেখিছো, এটা আছে প্লাজমা সেল। প্লাজমা সেল কি হয়? Plasma cells are specialized B cells that produce and release antibodies into the bloodstream to fight infection. So ইহত plasma cell কি কৰে bloodstreamত antibodies বিলাক release কৰে to fight the infection. আৰু এটা আছে memory cells which is very important, হেতু ইয়াত ইউজ হ'ব যেটো CAR T cell therapy. So memory cells are the type of B cell that remembers previous encounters with specific antigens
providing the long-term immunity and protection against the recurring infections. So, আপোনালোকে vaccine ক্ষেত্ৰতো এইবিলাকে use হয়, right? So, memory cells যিহেতু থাকে তিহতি গম পাই যে এনেকুৱা pathogen এটা আহিছিলে, so we need to fight back, right? So, these are T cells and B type of cells, right? So, এয়া হৈছে T cells, দেখিছে এয়া helper cell যোনে সবকে অৱগত কৰে যে এটা pathogen আহি আছে, right? Alien material আহিছে, we need to fight it, right? So, এইখিনি B cell হয়, আৰু এটা কথা, is a B cell. It attack invaders outside the cell, right? হেতু মনত ৰাখিব, আৰু T cell কি কৰে ভিতৰত কিছুমান যিহেতু আমি কৈছো cancer cell কেতিয়াবা ভিতৰটো হুমাই পৰে, right? So, ভিতৰ যেতিয়া আহি হুমাব তেতিয়া ফাইট কৰিবলৈ দিগদাৰ হৈ পৰে, কিন্তু যেতিয়া T cells সমূহক আমি হেকানে কোৱা হৈছে, আমি self tailored কৈ দিয়া হৈছে তেওঁলোকক, so তেওঁলোকে ভিতৰত যদি কিছুমান cancer cells হুমাই হিয়তকো ইনভেড কৰি তেওঁলোকক মাৰিব পাৰিব, ঠিক আছে? So, this is about the T cell and B cells, all right? So, based on this topic, at a prelims based question diya hoise, consider the following statement. CAR T cells therapy involves modifying a patient's T cells in the lab to recognize and attack cancer cells. Detailed statement to diya hoise, B cells differentiate into plasma cells and memory cells, both of which contribute to the immune response against infection. So, এই দুটা statementor ভিতৰত কোনকিটা statement incorrect হয় হেতু দিয়া হৈছে, so kindly আমাক comment section ইয়াৰ উত্তৰটো দিবলৈ নাপাহৰিব. Moving forward, our next topic is taken from the Hindu. Green election, এটা important topic হয়, যিহেতু এই বছৰ ইলেকশ্যনৰ বতৰ হয়, এটা ইলেকশ্যন ৰিলেটেড হয়তো প্ৰশ্ন ডেফিনেটলি সুধিব মেইনছৰ, ৰাইট? যি কি কোনো সুধিব পাৰে, হয়তো এছেটো কিছুমান দি দিব পাৰে, so তাত আমি এই গ্ৰীণ ইলেকশ্যনৰ কথাও মেনশ্যন কৰিব পাৰো, ৰাইট? So, গ্ৰীণ ইলেকশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত আমি যদি চাওঁ GS paper 2 সুধিব পাৰে, right? So, হেকানে এইবিলাক important, লগতে GS paper 3 টো সুধি দিব পাৰে, right? So, current context to hoise, Election Commission of India voiced its concern over the environmental risk associated with the use of non-biodegradable materials in election, right? So, যিসকল এটা election campaign চলি আছে, so এই ক্ষেত্ৰত ECI এটা voice কৰিছে regarding a concern related to environmental risk. কিয়? কাৰণ আমি দেখিছো যে campaigning হক বা যি হক এইবিলাকত বহুত non biodegradable materials ওলোৱা হৈছে, so এখন এটা election party flag এ হক প্লাষ্টিকৰ আনা হৈছে তেনেকৈ পালাই দিয়া হৈছে তাতে, ৰাইট? সবতে লগাই লগাই গৈ আছে, বা ওচৰতে যদি ক'বাত দেখিছে campaigning হৈছে তাত মানুহে গুটে জাবৰ সাবৰ পালাই হেক কৈ দিছে, right? So, এইবিলাক কিছুমান environmental risk associate হৈ আছে. So, amidst the climate crisis, shifting to sustainable practices across every sphere of human activity has become inevitable and urgent, right? So, আমি যেহেতু কৈ আছো by climate crisis হৈ আছে, so we need to include green practices as well in the election campaign as, right? So, হেকানে এই green election এই টপিকটো আহা হৈছে. So, what is green election? Green election refers to electoral process and practice that prioritize environmental sustainability, minimize environmental impact associated with the political campaigns, voting procedures, and election-related activities. So, enoka definition eta monot thoi dibo. So, di hude regarding green elections, ekhini kotha apnaloke kobo paribo. Right? So, green election objectives homo ami jodi sao, candidates and parties can adopt sustainable alternatives such as recycled paper, biodegradable banners, and reusable materials. Or else ami dekhiso jete campaigning hoi thake bahut manuhor জনসংখ্যা পুৰা আহি পৰে, right? So, তেওঁলোকে কি কৰে গৰম দিন হৈ থাকে পানী সানি খায়, তাতে আপোনালোকে দেখিব যে প্লাষ্টিকৰ বটল বিলাক তাতে পৰি থাকে, মাটিতে পৰি থাকে, লগতে হে ফ্লেগস বিলাক আমি যদি চাওঁ political symbol থকা প্লাষ্টিকৰ কিছুমান ইউজ কৰে, তেনেকৈ পালাই থাকে. So, হেখিনি কি কৰিছে বহুতখিনি environmental degrade কৰি আছে, right? For that purpose, often sustainable practice লোৱা বহুত আসলতে urgent হৈ পৰিছে. So, opting for energy efficient lighting hawk বা sound system hawk and transportation during rallies can help reduce the carbon footprint. So, ekhiniu jana usit. Logote leveraging digital platforms for campaigning, websites, social media and email reduce paper uses and energy consumption. Right? So, etia jodi ami eneo jodi sao election or campaigning to mostly ami dekhiso etia
অনলাইন প্লেটফৰ্মত অলৰেডি হৈ গৈছে ৰাইট আমি গম পোৱা নাই বাট অলৰেডি হৈ গৈ আছে ছ'চিয়েল মিডিয়াতে হওক তাতে বহুতখিনি ইলেকশ্যন কেম্পেইনিং তাতে চলি থাকে কি হৈ আছে কি নাই হোৱা নিজৰ মেনিফেষ্টোসকল নিজৰ আইডিঅলজিসকল তাতে তেওঁলোকে দৰ্শাই আছে চ' তেনেকৈও আমি ক'ব পাৰোঁ যে কিছু সংখ্যক আমি অকণমান ট্ৰান্সফৰ্মেশ্যন দেখিছোঁ ৰাইট আৰু যিটো আগৰ যেনেকুৱা ট্ৰেডিশ্যনেল মেথড আছে সেইখিনি অকণমান চেঞ্জ হৈছে ডেভেলপড হৈছে ৰাইট কাৰণ আজি যিমানখিনি টেকনলজিকেল এডভান্সমেণ্ট হৈছে তাৰ লগত ঢাল খায়ো প্ৰেক্টিচেছসমূহ চেঞ্জ হৈ আছে ঠিক আছে অলৰাইট So, why there is a need for a shift towards green election? Because বহুতখিনি environmental consequences of traditional election process associated with it. So, emission from campaign flights during elections contributes significantly to overall carbon footprint. Very correct. Also, reliance on paper-based materials. So, use of paper-based materials of ballot, campaign literature, and administrative documents lead to deforestation and energy-intensive production processes. So, energy consumption and emission from large-scale rallies. So, large-scale election rallies with loudspeakers. So, loudspeaker ki koi voice sound pollution kore, right? Lightning and other energy-consuming equipment contribute to energy consumption and emission. This is generation of waste from campaign materials. So, PVC flex banner, hoardings, disposable items during the campaign add to waste generation and environmental impact. So, we need to shift towards a green election, right? কিন্তু গ্ৰীণ ইলেকশ্যনটো এডপ্ট কৰাটো ইমান সহজ নহয় কাৰণ যথেষ্টখিনি চেলেঞ্জেছ আছে যেনে ধৰক এনশ্বৰিং ইউনিভাৰ্চেল এক্সেছ টু টেকনলজি চ' চবৰে হাততো সেই টেকনলজিটো নাই গ্ৰীণ ইলেকশ্যন ল'বলৈ যদি আমি মোবাইল ফোনতে যদি আমি ভোটটো দিব পাৰোঁ কিন্তু চবৰে হাততো সেই ফোনটো নাই ৰাইট চ' ট্ৰেইনিং ইলেকশ্যন অফিচিয়েলছ এণ্ড এডুকেটিং ভোটাৰ্ছ এবাউট নিউ চিষ্টেম প'জেছ challenges particularly in remote areas with limited internet connectivity and digital literacy right so these are some concerns dito time dekhiso financial constraints kisuman ase implementing eco friendly materials and advanced technology required substantial upfront cost right so ite ami jodi eco friendly materials homo long karon jihetu imanke sola nai heblak মানে মানুহিমা লবলে ইচ্ছা নকৰে কাৰণ অকমান কষ্ট এসোসিয়েট হৈ থাকে ৰাইট জোট এটা প্লাষ্টিকৰ পলিথিন 25 পেছেট যদি আমি পাই যাওঁ কিন্তু তাৰ এগেইনষ্টত এটা ভাল বায়োডিগ্ৰেডেবল ব্যাগ যদি আমাৰ 10 টকা লয় সো কোনটো ফিজিবল হ'ব মানুহে 0.25 মানুহে 25 পেছেট পোৱা সেই বস্তুটোৱে ল'ব যত 1 টকা 4খনকৈ যদি ব্যাগে পায় ৰাইট যেটো কষ্ট এফিশিয়েন্ট হৈ পৰে সো সেই কাৰণে আসলতে ব্লাক লোৱা নহয় যদি আমি কষ্ট ইফেক্টিভ কিছুমান এফৰ্ডেবল biodegradable বস্তু সমূহ আনিব পাৰো তেতিয়া ডেফিনেটলি মানুহে এইখিনি আকোৱালি ল'ব ৰাইট লগতে কালচাৰ ইনাৰ্শিয়া এণ্ড ভোটিং বিহেভিয়াৰ আছে সো overcoming the traditional association of voting with physical presence at polling booths require changing voter behavior convincing them to validity of the digital alternatives right so অত বছৰে ইমান বছৰে যেটো voting behavior কেনেকা হৈ আছে ট্ৰেডিশনাল তেনেকৈ চলি আছে সো হঠাৎ আমি যদি এটা চেঞ্জ আনিব বিচাৰিম সো হেতু কি হ'ব এটা জেট ল্যাগ লাগি যাব মানুহে কোন খিনি আকোৱালি লোৱাৰ অকমান অসুবিধা পাব ৰাইট লগতে সিকিউৰিটি কনসাৰ্নছটো আছে আমি দেখিছো আজিকালি কিমান অনলাইন হ্যাকিং ইত্যাদি হৈ থাকে সো ইন্ট্ৰোডিউসিং নিউ এপ্ৰোচেছ লাইক অনলাইন ভোটিং অৰ ব্লকচেইন বেসড সিস্টেম raises concern about cyber security and integrity in elections potentially undermining the public trust right so these are some of the challenges associated with the green elections now based on this topic at a mains perspective question dia hoise analyze the importance of embracing green elections in the context of addressing environmental concern and mitigating the impact of the electoral process on the planet discuss the potential benefit and challenges of implementing sustainable practices in electoral campaigns and voting procedure so within 250 words apnaloke ei proshno to attempt koribo pare which is a 15 marker question all right moving ahead amar last topic to hoise one vehicle one fastag etu topic loa hoise the hindu pra aru enaka dhonor topic bilak amar gs paper 3 thudi dibo pare right so yet current context ami joti saw the national highway authority of india has rolled out one vehicle one fastag scheme so ei khetrot etunu ki hoy hekini ami sai lo so about fastag ami saw
So Fastag is an electronic toll collection system in India operated by the National Highway Authority of India. So National Highway Authority of India এই Fastag to roll out কৰিছে আৰু Fastag to যদি আমি চাও it is a electronic toll collection system, right? So তাত আমি কি দেখিছো যিখিনি টোল প্লাজাবোৰ থাকে তাৰ ৰখি হে মানুহক আমি ক্যাশ পইচা দিও তাৰছত তেওঁলোকে ৰিসিভ কৰিব তাৰপিছত যাবলৈ দিয়ে So ইমান এটা ভিৰ ৰাস্তা মানুহবিলাকৰ বহুতখিনি কাম থাকে হেবিলাকে কি কৰে বহুতখিনি সময় নষ্ট কৰে হেখিনি নহয় যাতে ষ্ট্ৰীমলাইন হৈ পৰক সোনকালে যাব পাৰে হেকাৰণে ফাস্টেগ সিস্টেমটো আনা হৈছে সো কি কৰিব এই ফাস্টেগ সিস্টেমত এটা ৰেডিও ফ্ৰিকুৱেন্সি আইডেন্টিফিকেশন কাৰ্ড থাকিব সো গাড়ীখন যদি ইমান দূৰততে আছে এই ৰেডিও ফ্ৰিকুৱেন্সিটোৱে হেতুৱে কি কৰিব গুটেটো ৰিড কৰি লব আৰু তাতে হে একাউন্টটো যি হেতু লিংক হৈ আছে ফাস্টেগটো তাৰপা হে পইচাটো কাটি লব পাৰিব ৰাইট সো এনেকে কি হ'ব কনভিনিয়েন্ট হ'ব স্মুথলি গাড়ীখন পাস হৈ যাব পাৰিব উইদাউট এনি ডিলে ৰাইট সো দ্যাট ইজ দা ভেৰি অবজেক্টিভ অফ ফাস্টেগ Operational mechanism joti ami saw function as a prepaid card for all toll payment on the national highway. So he card ekhon dia hobo he card khonot apunloke prepaidly gotiake paisa kisum bharai rakhibo lagibo for example kumbai joti 10000 bharai rakhise right so he 10000 jiman din jabo aro hetu hekhwa pisa ako recharge koribo lagibo so RFID reader verifies tag validity and account balance So enables seamless passage through toll plazas with sufficient funds. So this is the operational mechanism of Fastag. So features and benefits of this allows passage through multiple toll plazas nationwide. Account recharge option available. So hetu loi apni amar dekhona bibhinno jagat golo hetue it will work. So one nation one Fastag jehetu koa hoise. Streamline toll connection and reducing congestions. Jehetu mo koisu bahut kini bhi lagi jay. So aim of one vehicle one Fastag concept to ami joti sao aims to deter misuse by ensuring one Fastag per vehicle. Right? So he misuse blak atra bole enoka dhonor concept to launch koise kintu iar logot kisman issues or challenges to associate hoise jene dhorok introduced due to reports of multiple Fastag for a single vehicle but some users fail to affix Fastag properly causing delays right so jehetu ekini bhalke win shield rakhibo lage so yat ki hoy bhalke logabo noara karone bhalke read koibo na lage noare hekane okoman অসুবিধা দেখা পোৱা যায় right so ekhini hoy porise kisman issues and challenges it is jehetu National Highway Authority of India a concept to launch korise so ami NHAI kothau sailoatu bhal hobo The National Highway Authority of India or NHAI is the nodal agency of the Ministry of Road Transport and Highways in India So National Highway Authority of India was formed under the National Highway Authority Act of India in the year 1988 ঠিক আছে so 1988 ত আনিছে এটো মনত ৰাখিব আৰু এটো এটা autonomous organization হয় that looks after management and complete network of national highways in the country আৰু আমি যদি headquarters to ক'ত আছে নিউ দিল্লীত located আছে And NHAI is mandated to implement National Highway Development Project, which is India's largest ever highway project in the phased manner. Accordingly, Government of India has launched many initiatives to strengthen the national highways. So this is all about the National Highway Authority of India. Alright, so ekhini asile aji amar topic homu. I hope it is beneficial. Itiar pora apunaloke amar videos buror PDF homu lab koibo paribo amar career class or WhatsApp channel tot goi. আৰু WhatsApp চেনেলটো লগত জড়িত হ'বলে এই ভিডিওটো তলত যেটো ডেসক্ৰিপচন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ PDFs সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে অলৰাইট আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডব্যাক বা কিবা ডাউট থাকে আমাক কমেন্ট সেকশনত দিবলে নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই